والصلاة والسلام على رسول الله. Къардашларым, китапларда бар, ялгъанны инг де къат ялгъаны дюнья деп бар. Ялгъан затланы инг ялгъаны. Герти затланы инг гертиси оьлюм деп бар. Гертиден де, дюньядан бек ялгъанчы зат да ёкъ. وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور дей Аллагьу Таала Къуранда. Дюньяны яшаву алдатывну матагьы болса тюгюл, дагъы зат тюгюл дей. Дюнья барыбызны да алдатып тура. Бирлерибизни алдата: сен гьали яшсан, жагьилсен, къарт болмагъансан, сонг артда этерсен тавбаны деп, шулайына алдата бирлерибизни. Бирлерибизни алдата савлукъ булан. Ва бир еринг де аврумай сени, машаллагь, кёп арив савлугъунг бар сени деп, шо савлукъ булан алдатып, шо савлукъну ахыратгъа къолламай, савлукъну шо баягъы пана дюньягъа къоллатып, шулай алдата бирлерибизни. Бирлерибизни алдата байлыкъ булан, акъча булан. Ахыратгъа заман бермей, шо жанаварлыкъ, шо дюньяны сюймеклик булан, акъчагъа акъчаны къошмакъны гьайында булан, оьзюню байлыгъына байлыкъны къошмакъны гьайында булан шулай алдата бир тайпаларыбызны. Бирдагъы тайпаларыбызны дюнья алдата гьакимлик булан. Бары да оьзюню заманын шо гьаким болмагъа, шогъар ябуша туруп, гьаким болгъан сонг гьакимликден таймай къалмагъа, шогъар ябуша туруп, муна шунуллукъ булан бир тайпаларыбызны дюнья шулай алдата. Ва амма шолай шу эсгерилип гетген шу гьар бир тюрлю дюньяны алдатывларындан, тузакъларындан къутулмагъа биринчи лап да кёмек, себеп оьлюмню эсине алмакъ, оьлюмню унутмай турмакъ. Ким нечакъы шу оьлюмюн эсинде сакъласа, ким нечакъы шу оьлегенин унутмай турса, шончакъы шо мен эсгерип гетген дюньяны тузакъларына тюшмей къутулмагъа кёмек болур. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны заманында бир адам гечингенде, адамлар шону макътап сёйлеген, ибадатын, гьар бир затын сёйлегенлер. Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам айтгъан: «Шо адам оьлюмню кёп эсгеремеди?» – деген. Булар айтгъан: «Олай кёп эсгерип эшитмедик», – деген. Бирдагъы бир затын сорагъан, шо эсимде ёкъ. Шо затын сора, нечик эди деген, шону да, ону да билмейбиз деген. Шо заман Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтгъан: «Буса сиз айтагъан ерде тюгюл о адамны иши», – деген. Шо оьлюмню кёп эсгермеген сонг, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам ону башгъа затларына онча агьамият бермеген. О саялы Лукъманул Гьаким алайгьиссалам оьзюню уланына этеген ваъзаларында, васиятларында огъар айтгъан: «Эки затны бир де унутма, – деген уланына. – Эки затны гьар заман унутуп къой, – деген. – Унутмайгъан эки затынг Аллагь да болсун, оьлюм де болсун, – деген. – Унутуп къоягъан эки затынг, бириси сен гишиге этген яхшылыгъынг болсун, экинчиси сагъа башгъа адам этген яманлыкъ болсун. Шоланы унутуп къой», – деген. Гьарунур Рашид деген бусурманланы пачасыны вакътисинде Багьлул деген гиши болгъан, дюньяны ташлагъан. Бир гезик бу Гьарунур Рашид оьзюню адамлары булан барагъанда, бир авлакъ ерде, бир ойтанлыкъда шо гиши къаршы болуп къалгъан, юхлай туруп шо ойтангъа гирип. Муну уятгъан. Уятгъан заманда бу гёзлерин ачып къарап, Гьарунур Рашидни гёрген заманда бу айтгъан: «Гьай аман, гьай аман дагъы! Мени сиз пача болуп тура эдим, тюшюмде тюш гёрюп, пача болуп тура эдим. Пачадан айырып къойдугъуз мени, мени уятып», – деген. О заман Гьарунур Рашид бугъар: «Яри, гёзлеринг ачылгъанда тайып къалагъан пачадан не геле сагъа?» – деген. «Олла, Гьарунур Рашид, гёзлеринг юмулгъанда сеники де тайып къала. Сен де, мен де тенгбиз. Меники ачылгъанда тайды пача экеним, сеники юмулгъанда таяжакъ, экибиз де тенгбиз», – деген. Шолай, къардашлар, оьлюмню эсибизде сакълама бажарсакъ, шо бизге биринчи кёмекдир. Шо дюньяны алдатывларына тюшмей, шу дюньядан алданмай къутулмакъгъа Аллагьу Таала, я Аллагь, насип этсин. Барыбызгъа да шу ялгъанчы дюньягъа алданмай, шу оьлюмюбюзню де кёп эсибизде сакълап, шу Оьлегенде де Аллагьу Таала иман булан оьлмеге барыбызгъа да Аллагь насип этсин. Аллагьумма амин. Бу Умар къардашыбызны да Абдуллагь гьажи айтып къойду. Бек арив хасиятлы адам эди бу. Аллагьу Тааланы ягъында муъмин гишиге къыямат гюн мизан терезеде арив хасиятдан, арив къылыкъдан авур гелеген бир зат да ёкъ. Шолай айтгъан Пайхаммар алайгьиссалату вассалам: «ما من شيء أثقل في ميزان المؤمن يوم القيامة من حسن الخلق», – деген. Муъмин гишини мизан терезесинде къыямат гюн арив къылыкъдан авур гелеген бир зат да ёкъ деген. Мен шагьатлыкъ этип боламан шугъар. Неге, мен шуну булан кёп ёлдашлыкъ этип, къурдашлыкъ этип, бизге оьзю гелип, мен барып дегенлей, шулай сапарларда да болуп, кёп гьаллашгъан адам шу мени булан. Шугъар мен шагьатлыкъ этип боламан. Гьар биригиз де шуну булан гьаллашгъан адамгъа шагьатлыкъ этип боласыз. Шу арив къылыкълы улан эди шу. Я Аллагь, Аллагьу Таала оьзюню оьр даражаларда этсин. Бирдагъы Пайхаммар алайгьиссаламны айтгъан сёзю бар. Женнетде лап тёрде къылыгъы арив адам болажакъ деген. Шолай женнетни тёрюнде болма Аллагь насип этсин бугъар. Гертиден де арив, асил хасиятлы улан эди шу. Аллагьу Таала, я Аллагь, муну гюнагьларындан да гечип, муну ругьун да шат этип, муну къабурун да нурлу этип, эркин этип, ярыкъ этсин. Шу гюн бизге етишгенде, бизге де, барыбызгъа да иман булан оьлме Аллагь насип этсин. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. Аллагь рази болсун.